Amo yung kakabsat kinigayem inbound nak ni Mrs. nga gala iti nateng nga balangag. Yung gaputawan mo iti balangag kada jay lugar nga pagalalaak ta adamot gayam nakawayway nga baka jay kinandamot amin. So nagpatpatingak dito inay kataltalunan ay kinatsambaak mo daytay mas manang nga kurkurso nada na nga natong. So daytoy salsaluit nga bulong kunami jay Isabela. Daytay mahalaga kada kami daytoy nga nateng kakabsat kinigayem ta amutay lang siguro nga saluyot nga masida aket dayjay bunga nga mulmula tayo. Imamuyo kakabsat kinigayem daytoy saluyot ket nagdakkel nga benepisyo iti maitid na iti kalusugan tayo. Daytoy kakabsat ket agasan na diretso tayo latan agasan na iti sakit nga almoranas no daytay agsiar kayo tadda makit mariknayo nga napanaas no ag-CR kayo